DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro o yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time hali sa pag-asa, sakto alas 5 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga peryodiko, radyo asin telebisyon. Erot na maninangog ngunyan sa DCGB. Bareta alas 5, mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DCGB Newsbase. DCGB, Bareta alas 5, kaiba ang field reports kan Megaforce Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanal bay, asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa Indong Tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kang Newsbase asin kan Megaforce Patrol. Ako po ang sa Indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga barata sa lado lokal, nasa linya ang Megaforce Patrol. Si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, marhay na hapon. Please go ahead. Marhay na hapon. Nag-comply na so provincial government kanal bahay nin building permit party kan rekisito na kung mapatuglok nin building, dapat ma-secure nin building permit sa lokal na gobyernong nakakasakop. Matatandaan kan inot nagluwas ang informasyon na sa Pantaw Port madali na na mag-operate kung saan haros tarapos na ang mga ipinagibong edificio o building da sa compound kaini kung saan provincial government ang in charge as in nagpuon ini panahon ni dating Gobernador Al Francis Bichara as in sinalokan presenting administrasyon ni Gobernador Attorney Gregsa Lagman. And sa ngunya, nagkatarapos na ang building. Ang lokal na gobyerno kan Libon sa lindong ni Mayor Dasmaron Nilia nag-react na dainin building permit ang mga edipisyo sa compound kan pier na ibarita ini kan DCGB News as ina-interview si Provincial Engineer Dante Baklao ang simbag na makomply sinda kan importanteng rekisito uminagi ang mga aldaw, party kan follow-up na pagaraman kan DCGB News ngunyan kay Mayor Dasmaron Nilia na nagkuha na, nag-comply na nin building permit sa LGU Libon and provincial government kan Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Mientras tanto, dagdag pang bareta sa lado lokal kasabay ang mga interns kan Bicol University. Libreng kurso sa pagtatanom i-officer kan TESDA sin kan Albay Provincial Agriculture Office. Sa detalyes na sa linya si Cassie Ann Austria. Cassie, maray na hapon. Go ahead. Inanunsyo kan Albay Provincial Agricultural Office o APAO na may libreng kurso sindang itatao sa mga interesado mag-adal nin pagtatanom. Inimatapos ma-accredit anao ng bitang opisina kan TESDA bilang sarong learning institution. Sigun kay Sir Daryl Buenconsejo, Assistant Provincial Agriculturist, ongoing na an admission sa mga kursong Organic Agriculture Production NC2, Rice Machinery Operation NC2, asin FSN o Farmer Skill School. Inilibre asin may allowance pang itatao sa mga mag-e-enroll. Inisaro sa saindang paagi para maging aktibo ang bagong henerasyon na magpartisipar sa pagpapakusog kan agrikultura. Tinawang duon ni Buenconsejo ang DILG Memorandum Circular No. 1, Series of 2023 o mas midbid sa apod na hapag o halina't magtanim ng prutas at gulay kung sa inpigbase ang Go Green, Grow Green Albay Program para maging imbuelto ang mga ahensya, barangay, LGUs asin iba pang sektor para mamantinir ang food security. Iyan tabi ang report. Ako po si Cassie Austria, intern para sa DCGB News. Thank you so much, Cassie. Mientras tanto, sobra sa 4,000 na mga paraoma apektado kan sobrang tag-init digdi sa Rehiyon 5. Sa detalyes, nasa linya pa ang intern hale sa Bicol University si Jasmine Baloloy. Jasmine, good afternoon. Go ahead. Sobra sa 4,600 na mga paraoma sa lado kan agrikultura, apektado sa tahaw kan epekto kan init digdi sa Bicol Region. Ini sinabi ni Assistant Provincial Agriculturist Daryl Buenconsejo kan siya aputon manungod sa presenteng sitwasyon kan umahan sa satuyang probinsya. Sinabi ni Buenconsejo na 5 munisipyo sa 3rd District ang apektado kan negatibong epekto ni El Nino, kaiba ang Pulangi, Ligao, Piuduran, Libon, Asin, Oas. Iguaman sarong munisipyo sa 2nd District, iyo ang munisipalidad kan Kamalig. Mientras tanto, sigon kay Buenconsejo, bako paman ini konsideradong state of calamity, kundi nakapalaog pa sa naini sa dry condition o dry spell season, kun kaya pinapagirumduman ang mga paratanom na tansyahon asin adalan kimaray ang planting calendar. Yan ang bareta. Ako po si Jasmine May Baloloy, intern sa DCGB. Thank you so much, Jasmine. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, nanindogan ang Palasyo Malacanang na dainin nangyaring gentleman's agreement sa pagultanan kan Pilipinas asin China manunungod sa paghali kan barko kan Republika kan Pilipinas o BRP Sierra Madre sa Ayungin Seoul kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sigun kay Presidential Communications Office Secretary Chaloy Garafil, dahil nagbabago ang posisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dahil nangyaring kasunduan manungod digdi. Partikular na pigladawan ni Garafil ang dating pahayag ni dating Presidente Marcos o kaya ni Presidente Marcos na daiininin aram na kasunduan na nagpapahali sa barko kan Pilipinas sa sadiri ka ining teritoryo. Sa nasabing pahayag, sinabi man kang presidente na kun enkaso may nangyari man na kasunduan, pigpapawarang kwenta na ini ni Marcos. Matatandaan, pinalutang ni dating presidential spokesperson Abogado Harry Roque ang gentleman's agreement ni dating Presidente Duterte asin Chinese President Xi Jinping na kapag daipig-utob kang nasyon, mawawara sa kontrol kainian Ayungin Seoul. Mientras tanto, pinagkonfirmar kan Manila Economic and Cultural Office o MECO na daing Pilipinong nakulugan sa makusog na linog na tuminama sa Taiwan. Sigon sa MECO, ini ang base sa monitoring kan sa indang field offices sa Taichung asin Kaohsiung. Wara maning narehistrong Pinoy casualties o injured ang Filipino communities sa nasabing nasyon. Gustong sabihong kaini na accounted as in ligtas ang gabos na Pinoy sa Taiwan. Dakol naman ng mga Pinoy ang natakot sa makusog na paghirukan sa indang mga establishmento. Mientras tanto, apera sa heat stroke as in iba pang helang na pwedeng makua dahil sa matinding init kan panahon, nahadit man ang Department of Health sa posibleng pabemeste kan kuto. Sigun kay DOH Undersecretary Eric Tayag, nangyayari ang lice outbreak sa panahon kan tag-init dahil mas gusto kan mga kuto na mag-star asin magbunay sa mainit na buhok asin darapluson na anit. Prone digdian mga aki na may edad 3 sagko 12 anyos dahil perming nagkakarawat sa luwasa. Alagad sigun sa Center for Disease Control kan Amerika, dainin darang helang ang kuto kung kaya daini pigkukonsiderar na public health hazard. Alagad sa ibong kaini kaipuhan ining bulungon asin likayan. Sabi kan DOH, afera sa pagkarigos oral daw, likayan ang pagsubli ning sukray asin iba pang pigbubugtak sa payo. Ugalion man ang paglalabakan mga bado, punda, kobre, kama asin tuwalya, tanganing daip paggikanan ninkuto asin makaulakit sa iba. Bareta sa ibang nasyon. Naging matrayumfo ang pagpalayog kang North Korea kan sa indang hypersonic missile. Sigun sa state media na KCNE na sarong klase ning intermediate range ballistic missile ang binuhian kang North Korea sa dagat. Mismong si North Korean leader Kim Jong-un ang nagsupervisar sa nasabing missile launching. Pigkondinar naman kan South Korea, Japan as in Estados Unidos de America ang panibagong missile launch na ini kang North Korea. Sa Ladukan, Karawat, may mga dagdag pang parakawat ang isinabay ni Gilas Pilipinas coach Tim Cone para sa pagsabak kang national team sa manlain-lain na international sporting events. Sinabi kaini na nagtugot sinda Japet Aguilar as in Mason Amos na maging backup sa 12-man players kan Gilas. Magkakaibanan ang dua sa mga ensayo as in biyahe kan orihinal na 12 parakawat kung sain magiging handa sindang magkawat kung kaipuhanan. Matatanda na sa first window kan 2025 FIBA Asia Cup Qualifiers nagkawat si Aguilar mantang nagpaparahay kan sa iyang injury si June Mar Fajardo. Sa pangaran ka nagsururat kan informasyon sa pamamayo ni News Director Mar Dela asin kan Megaforce Patrol interns kan Bicol University. Tatanems flora sa control technical sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhain hapon. Coco Martin po. Pag may check,